Maleifua mai Samoa. Maleifua ngalelei au Setalia. Tai au manuia New Zealand. Awa uli matangofia le malo tele o Amerika manisi tafole lalolangi o mafuta mai ile mamalo Samoa. Le tai au manino, le tai au tatoa, le tai au matangofia le asolulu au kuso se fuluma le tolulu afelua lima. Faftaitele ile atua ila upule faasoifua. Wala fai mai le leile nei fo i tae au fōu. Whaafitai fo i le soifua tulu i le mamalo le atunu ua e mai se le malosi. Umawhai ona whaatino ai whaiva matiu te masani ai le mamalo Samoa i aso taitasi. Ngā ngā whaaloalo e whaafeiloa i le maleifua mai o au na tatofia le atua. Iso se whatatapu ai. Lau susunga i le whaafeangainga le maoti Samoa vi ingo le atua. Reverend e sau asora viena le anama le whaletua ia upulasi. Sunga le toi ino le ekalesia la mo sato e fuataina. Reverend te le tausanga pino no. Pasta visita whelawa i a mosa mawai tama soali i. Pasta whaatiri matulino si a moa ma le whaletua. Pasta sanga le tula epa mawhai upu. Le sisunga le epikopo ia si anava te vita kio a si anava ma Jacinta. Pasta ainu muli anga avi isawa inaya ma saipeti. Matua malolo, manu malo, Reverend muli anga telesoti ma potafou. Pasta yako polama ma ainga. Le pa ia o ainga matama. Le uso ngā pule matumua i tu au ma lata wa ainga le tai ma le va au fonoti. Sua ma le vai fanua fofo ma ai tu langi sa ole masale au mua ma le lau niu na saelua. Le afifio fa atu i to o fale ula lau na mtasi ma upu ya te ole motsa. Talofa lava. Maleifua mai o le ama malo so tātou malo wha pelepele o Samoa i la nā fionga. Le tui a ana tui ma le ali whano ba le toa so alauwi le lua ma le masiofo. Me se le fionga le taitai sili, le Grand Chief o Papua New Guinea. Sunga le apostolo, fo mai o le tūla fono, fo mai o le porokiki, ai o le fo mai o le tamau ainga. Taitai o le vaenga wha au whai e pui puia i a taua tangata Samoa. Lau sisunga tui la epa awelua fatia lofa lupe soli ai lolo fia ngā lumalemana na ioti ai ono. Dr. Sailele maliele ngaoi male faletua i a Chilen. Professor le tō whamanino ai o le fōmai o le tamau a inga. Fionga le komiti tū maua le kālesia me tisi. Sunga le whailaunga wha maoni o le tala lelei. Whaia o ngā sini o le University of Samoa. Professor Dr. Afualo Luangalau. Wha moe tau loa manu wutsa lele tū tolova a male faletua i a Rosemary. Le whaasala uta le ainga sa tunu mafono ma le maleifua mai le nei tai au fau la wafionga le sa o le o tasua tele. La wafionga fo i fui maono manu seni tū fele ma le whaletua i a su a Vivian Pifem tū fele. Le superhero nei porkalame. La uftalenga le ala i le pule mata feo tu puola fe pule a i tu au pepe le ala manua le ala le au loto rimoni a iafi ma le whaletua i a Sharon. Professor le soifua ma aloloina Dr. Leusa to le fua tu pa isa mauta ke naseri. Ma le whaletua. Ia mai se tato sponsor ma alosi mai Hawaii le fionga ia lilo mai ava fotua mano ma le whaletua ia Baby Freten ma le no foalo. Stunga ia Vui Nicola Wofo ma le whaletua ia Molly ma le no foalo mai sini au Setalia. Felice Fiuseni o tautolo ma le whaletua ia Maria ma le no foalo. Le malo ma fafangu le alamisa ma le no foalo mai me le pone. Tu pa yo le vai lilingi mau mo nanu ma Marina ma le no foalo. Good morning ma lor so i fua manuia le ne yaso. Faiva matiu te eme se fo i fua manuia le atua i tau pisinisi. Ai ale ma le i fua mai o nai tama matina maati tua le au sina si o tato watu nuu tui la epa fai ai ma le fale tua ia maunga mu good morning. Se umanu matamua faalia ma le tausi ia sinta lofi pole patu ma Vienna. Na nai whaumuina o le ana le tupu fia ma le whaletua i a moa nanu. Ta alofa telesia se kola se tika to'o. Ao lele matapula se uma alofa reti funga so vale whaalava au tio inu ese Paula Pants. Pepe si itia epa le sina le avai Maria Akiau. Tuala Maria Blake Lock. Ngalua fisau fo i vi. Mga lor so i fua manuia Victoria. Mis fo i se wani i ala wano. Fai ufa mau moana e ke loma fo keti sia moa evo ayo faiva Rosalia mu popomila fei leu. Telesia sa nele a foa good morning ma lori so ifua manuia. Nga fo pula sa lua tele moa sama Susana.
lau fili arona whaingafa ma le whaletua le susunga ia toa lima le ifi pope tuala tama le langi ma le whaletua ia Julia. Pupui fatu e lia tau ili ma Filipina te o sa nele tunai ma te o matangalu vao leota. Manusina se te whano te le foa ma matai a tio sa wha atonu ni umata good morning matai a. Se wā muli tui poloa ma te o a mātaio. Whasavalu ma whaalongo felila ma soe lolo ane misa ma oli. Whaumuina le alali au wa amalita. Papali i Paulo Ioane ma akenese, leifi Ioane tu matavanga upua atua tavanga masunema. Moe maalo tani elu tito malua timu, falitangoa i Farani Swan ma feo taito, mati o ha mailo soifua malolo ina. Mati malanga ma, su apentito le musu nga Uta Brown ma Christina. Lolo matawa ma pauli ului malfalitua ya nga fosfulu. Pali itele mwangu tuti apuna olo tango malfalitua. Fatia lofa povi ma se yuli fale ula fatia lofa. Tuala tau umalelua ale sio mulipola. Silia la e o kene. Silia la e tau taifa savalu o kene. Malfalitua ya le lovi Burtis. Good morning Silia la e. Ma tau tia sanga la apelu se asom Celestina. Tu au pepe Josefa se tema makoleti. Sione haitang. Tau e tia taafu asu amaroini. Good morning Roini. Alofi posi a moa pe ilua ma Rosita ma Lord soifua manuia Rosita. Amituana ifia aile toa tulifau makika vai aonge. RJS TV upati good morning. Lelo minga vai tovi Filemoni malefaletua King Solomona. Ngalu malmana tau fa iula me King ile au pepe fala na ipupu panipasa fa apoi ma fa afu. Ya mese fo ile fionga. Yeah. Malo le soifua manuia mulipola la faele mulipola malo soifua mawele nei tae ao. Fala na ipupu pani pasa fa apoi ma fa afu tau finga fui moono ma Diane topa ia le vaililingi fa salafa tapua i kuka meise faletua ia Moana ma le ai ngadi good morning Moana. Mau salafa ono sa itu fa anatu eti maulalo praises langi aie. Selina aling na hiol salakol kita tuala Maria sione tusa. Onsi whaalongo lele, good morning Onsi. Maalole ngalulue le po ana po. Veronica a Samuel, soloi wa afusuanga, maalo laba le ngalulue. Petronia salele, mulipola mose ma Maria ulai. Fono imoana langa aya pele sauma. Le talainga le fale fitu ya lapa kolisi le ota ma le tausi. Le fale tua ya whaau mutali elive ma le no whaalo. Lusi pa utalo se walunga ma maliu mai. Sunga ia peni ma ia neta motonu utawa fesili amitua na imalisi. Tupuola perenise anau malifaletua. Tupuola po utaunu watu lua paso. Levave ma Monica Pale Smith afa Malao Brown via ma Janet Langshu. Taula papa amata fai Yosefo Avito ma Susana. Misala au ma situila. Piu Weaver, good morning Piu. Robert Peterson, Dwayne Soalo Tia faumuina po wesitangi lima matania. Niu malekau me valo ia pasu i molivai maletausi. Le fau vau tu uanga seata malefalitua ia Lisa Solema Leipen. Good morning Lisa. Ta teo fatia lofa. Unasa vaina lepa Kay Chelson Kuka. Good morning. Mainu woti. Le susunga ia Mika Mulipola malefalitua ia Filomena. Nganga eolo Tony Taleni malefalitua good morning. Sunga ia tau malai malefalitua ia papa sama malo le ngalulu le po ana po papa. Le awanai malina le tatavale awelua good morning. Vui va wele se ma va yauma. Na mula ulu ma le fionga ia tau wa le to pele pesite tamasone. Au mua pita le aututu manu le leua. Sua asawa sua malefalitua ia sene. Olo manu usini malefalitua po asa mangolua maruta. Fionga ia fono TV to masauso o amitua na isimati. Ya mese se awo ya so ya kenese good morning soy. Se mato e kalesia katoliko sa moa ruti hiol maltapua inga so afilikari mauli ma Lord soifua mauli. Liuli ungatale to file taulangi Robert Stewart tole afoa. Ma Elisabeta onofia na umama na ya malefionga ya sula deisi male no fohalo. Tau manu pepe sopo tafia mali itonga tuki malefalitua ya peka paka tonga tuki good morning peka. Mahalola vale soifua mawale nei tae au fau. Ya e hali tapua inga sa mau le atinga ngai ono sori tamali itimani sa mau mai pest. Ya mese tausi au lei male amio lei ya mana ya male aingali good morning. Mahalola vale soifua manuia le nei tae au fau fa manuia le atua i pisinisi.
o loo tautuaina aisi o tātou mālo whaapelepele o Samoa. Ia ina isi ainga o ala whai mai fo i whaanoanoanga le nei tae au, o na o le whainga malanga le maliu maleoti wa whea ai fo ina i o lātou ainga. Ia tauia ina ia whaamawhanawhana ina i le atua o tau finangalo whaavauvau, baua fo ini o tau finangalo le lei, ia wato e aso na ia inga i lungo nei funga ele. Mātou apio fōlinga, Filomena Muripola leo mafuta mai, ile nei tae au fau, ia whaamalo soifua maua, mai se fo ile autopu e reupena moa mafuta mai i tufulele i Samoa, ia malo soifua maua le nei tae au fau ani, ia ma le HRPP, ia malo lava tātou, ia me selfalitua ia Sina Lei Burton mafuta mai Kala Estete, good morning. Toe tu si mati malo le soifua manuia le nei tae au fau, Ruta Mangolua, good morning. Malo le soifua maua le nei tae au mātango fie. Le fionga ia matai a tiosa whaatonu ni umata le fo mafuta mai nei tae au. Naomi Amosa se walunga malo le soifua manuia le nei tae au fau. Tala Chang Si Wong malo soifua manuia le nei tae au fau tala. Ia wha manuia le atua i lo waso. Ia le vi inga le o le atua tātou te whenosipi whaatasi ai le nei tae au mātango fie. Mafuta mai fo i le sunga le epikopo ia Sianava te vita kio Sianava. Ia manuia lava ngaluenga le nei tae au lau sunga le epikopo. Te ua te ai nei le itu lai fitu i sini au se tālia. Malo le mafuta mai nisi o le matou au tustusi nungo apio fōlinga le atu atau mafuta mai pe o le whetalainga i a ngafo pula. Salua telemos malo soifua manuia ngafo. Pe a fo i atu i a lamo malo soifua maua mafa anau. Good morning mafuta mai melepone. Ia o le mesili maltaua na ua maua lua la ei. Tupu Filipo, good morning, nai.
e mafuta mai Queensland ma lo lava le soifua manuia ia te oe tamamatua nai ia manuia lava lo waso ia e inisi ona ia so whanau lea ua taunu mai ia sei whakarikari a kuruka ko ka makala au o mo aso whanau ia o ena matu leo whaamanuianga mo le aso soifua o sio nephew onsi ia whaftai lava le mafuta mai sa o mata i lunga o pe ngata whailangi le wa taape ai fo'i le share solo ai fo'i le au tusi ia mele au mata le au whaitau i lunga o pe ngata whailangi ia whaamanuianga o le aso sao tama asi whaletua la auli ia le lupos whalekua po le kausi ia kausi a la auli ia po le whaletua fo'i o le kai o le vaenga lavaenga ia whaitau a lea ma le manino i tele fo'i o whasea ma tūlanga whapena ia ona la o le whamanianga asili astinai a lai whamanuia to ele sa tamai siana ia fo'i mana mea ia la auli ia ai sa wailai tua male saunoanga tina whapea ia dad ia whamangalo fo'i ia la auli ma whaalauli mwhia me ia e leo la ua o ti apolo lai tonu ia la ua le mafuai ona ita ona whapena ia te oi ia kai e le se whaamasingo a ta whaitau nei le tele o ko mengi wa whasea isi tausi fo'i ia pos whaltua fo'i ia na talo whaalea ia i fo'i ka fo'i o le si fo'i ia ki ngā ia o le upula le nailainga la ia fia whaamamafa whaamangalo fo'i ia tuila e pama ma fia me ia ona o le la feita ia te oi po ia whapea lola o mawhauwhau ia talo whai isi tina ia paulawa lea o la ua uia talo whai e pe e fōlinga mai e le ilo estinale te leo le whaafita uli le e iei nei isiona ali po siona mana mea fo'i ia po le tō whafo ia la auli ia po le sunga fo ia la auli ia po le taitai fono fo ia le vaenga whai ale pāki ale fast Rau tango ale o ia whawasenga whapepe ai pongi sāsi tina e tu sāi ma tōlanga ia la auli. Ea ka ilo, ka kele ilo, a olo ua una ia la ngona, wota alo whalawa iai. Ea a ole kele la i ol whasea iai isi tina maona ia fo ila ngona. Ea ai o la ua uia ia tilo. O la ua una ia wa ai. E pe iai le iloa tina le kele ol whawhika uli le ia ila uli kua o ngei mea. Ea wile. Ea a wafo i kuki i ka kele isi ki ngā tātou tatalo pea mo nai tina. Ia mes fo i tātou i tū pā tina. Ia wae. E iei fo isi ki ngā o asi vaenga leo lae fia o kamo mo el whiwhiringa lea kungu e fia whaipure. Ai whai mai e le fia o mai ingi se furu pasenge. Oka. Baka o ki ali i wha mawalulunga ali i male mele ali i ole wha manguianga tōne. Wha whekai lawa i le fio ngal taitai sili ma i lātou o e sa lango ina le se furu pasene nei tina i te tono o le palemene. Ia a o lea e o mai ki ngā o le fasa. Whaia lātou folfolanga pe a whaia lātou saunoanga fo i e lātou whaalawiloa lai atu. O la koe le fia o mai se furu pasene. A le fesili la ia o ele ke fia
A whawhea la pe a whai e ke le sau le pālo, ka ai e ke mangu mālo mai pasengi. E ke sau wā la pe ke le fia sau. Ia, se kilo ala ma se imaka i kū ala o tau ia. Whapena awa ko ke whaamelea mo meo whaamanuianga. Whaafitai lava i nei tamā mo le meo le amana ia o tātou tina. Ia, a o isi a kongo. E le kaulia mea nge o ki ngā isi a kongo. O ki ngā whai kau whaakasi ma mea whale ia. A isi a kongo. A o ke whaafeka i ke le lava uia si o ka koua kongo o Samoa. Oka. Oka se whaakaua inga mo meo tina. O fo ilai tono le tātou pale mene se wai ka ua o ka kouma le. Lea ua o lava i tono le pale mene vete aile. Le tō wha whetu tō nai, le tō wha mamao, le tō wha manino, le tō wha manui ai Samoa. Tō wha alofa o lea ua ku fo i ei kako. A kako le magu mālo mai le pālo ka alea kau ke magu mālo mai le. I le pasenge. Eisea le angai mawalunga kako ki ngā. Ia le o kowo mai o kowi a whaamele le anga le leo nei tamā. Mai se le fionga teita isili. Sa whina wina le pasene mo oe mā. Ia, se whakarika li a la pe ke saul pasenge pe a wai mau ki ngoai ke le ku. Ana ngala e kaukala le pasenge a wai le alue. E ka lai se me e ke kula i mai fai ia le le ia wase le le o tatou. Atu nuu ma le kou ku mālo ngai ke sau wai. I po le lua i ele, po le tolu e ile o tina, o sau noa whaapea i siwae ngā lava lea e. O la tau e le fio mai mpasenge e, ka ilo ia o kou, so ia ko ke ku umama inga i lalo ka kou kupa ki ngā. Se makuasi i kia i lunga le tatou i tūpā. A kou le ilo si i kia ka kou kupa, ia ngā mua le malo lo le leima. Ai aua le melea wha manu ianga. Mea ngai ka ua wha manu ianga ua mele. Ia, ola ua una ia talo ia tātou tūpā lea o e fia whaipule. Awa uia, o ke le fia whaipule. Ke le fia whaipule la wha uia. Wo wawa aia ku ngei le o langa pepelo, wa ola ai o kou ki ngā. Ona o tau fia o fua i ngā mea o whaipule. Ia kulo wa mau ngai ki ngā ele o la kala pepelo. Ia, lai o la fina wa la tau, pe o ki ngā le ia ki kastawas, oka. E se lo fia i le tina. Ka anu mai fo i la so fai ngā duenga le tina i tu e pile. O i fo i le ngua suafa. Koe kiki a, kau mai lo mawhau le suafa. Matai o stina lea. E se le o lea tina. Ia, waku fo i tina ia li i mane man, ola. Makau kia le o tina. Ia, me se fo i le tina na mua lava i tonu o le. I tonu o tatou whaipule, ia, le tina lea le tua ao. O tatou pale mia tausi. Ile iai angi mea whaape ngei sa tau lai mai ai. A o le ngei wo mai ki ngā ngei. O isi ki ngā la wo i kokongu. Ua, o mai ei whai mai ele fio i pasengi. A o isi ki ngā ele i avea mawhaipule o lae. E ka ua e ka momo e pe a la wo fola ele fia iei. O isole. E se o ia i popa. Tu ia ko ke wha pe ngā ia kākou. Kuasi i kia i lunga ia kākou ia i kupa vai. Mea eo ia i tamā ia kākou kau mawhai fo i tātou ia tātou wo o atua i fo ima. Kākou whaafikaia fo i ngai ka mā o ngā lako ku umai o le avangoa ia kākou. Ia a maua le avangoa. Whai whaamanga ia le avangoa. Ia whai mālo ki kastawas. Whaafikai kele lava taula Papa Trish. Ia o ngai ki ngā le ia. Dei tina ia. Ele e fi ngau a lātou ia mo le o lātou i tū mālo ma le o lātou tū la i maima. Ia o le mea lea ele i alu kongua li o pale menge ali i ari ngei wali ua. Wa fola le fia au ai ali ile. E o ke makwa i wha maka ke kele i ngai lalo ia ko suafa o kou ia wa wha amele le pasenge. Le pasenge o ngai ki ngā. Ia ko ke koe afu ai ape ako maua le pasenge ngai ki ngā. Ia ngā o whaalongolongo fo i le siti nā lea na o tautala ia ia. E la na saunoanga fo i lea whaapea sa
ku ua lalo le ki ngā lea le sa faipule mai ma koe ku mālo ia Molipola Agalosa. Sa ku ua lalo ia e ave ana tu ua lalo i le tamaitai pale mia tausi le lo ia nei ia ao le leifo i le latou kampang. A o nei whamatalanga e whai le a whioanga o fia me. O na o whapea lea, oka, kua o wale ma whauwhau. O wale le mi ngāo. O wa marifia popoko. Na o whapea lea, kua lalo. Ai o le mea tonu lea o le ahalu le tina e le ia koa se li makausanga o longa paia inga ngā whaipule ai male pelepe. Fau kua i arka mai kai pale mia kausi ua fia kausanga o avea mawhaipule. E le ai ani a whaina o le pale mia tausi ia. Le sao whaapito. E le ai ani o na whainga. Kalu o ngai lalo le vavaainga, ma lalo le pule anga le afionga taitai sili, ma le fua le HRPP. Ai ngā o mai nge kaua ngau, ma kewa ese fia me ia o ngā o pili ia. Pili nei, pili ngei o whaamasingonga ma kuulanga whapenga. Leanga kewa ese ai fia me ma alu ai loa i pākile al fast. Ia o a me ngei la me ukupu. Le ai se ka ua lea, o le kamaikai pāle mia le ngai ai lalo le. O le whaamalumalunga le HRPP, ai se a lea ngai a e o le taitai a le HRPP e tumu le hava ma le whaaloalo. Ia e whaapena fo i ia. Whaipule uma le HRPP, ale ale mea le wa iange, ola. Whai ole le mi ngāo le kai o le fast, ma upu le manguia, ma upu le mi ngāo i le palemia tausi. A o la ko saporas, ola. Fefe, o la ko mea uma ia sa whai ia tula epa. Lea ua koe li liu, whai anga i le palemia tausi. Kalo whai wa kele ia la ko wanga sala i rumole sila whanga le atua. Ia ai alua kuai maringei, sua whakele o Molipola Agalosa whai lea whaamatalanga o ia sa tu alalo. Ia la whawhawhea ngā la kurkanga kai le ia kua se li man kausanga kalunga whaipule tu alalo i tangata ua le vana whaipule. Le aini ona sese, le aini uma le lei ana paia inga i taimi sa ave ai o ia ma. Mingi ska o lea mea, mingi ska. A o lea wa lua kurkanga ka ngālanga mingi ska. Onga luenga ale afionga ile pale mia tausi, whai mai o ianga, e kele ngānu whaukua, oi sori. Se wha mole ia e le valea umakanga kai e wha longolongo. A whai ia e valea ka ngaka leko ke wha valea inga a koe lero ka ngaka sa mua e le i isu ka ngaka e le fia kalanga wha longolongo ama ingo. Pei ua wa aingi mea le anga pe a ingo mol ka ngaka ke le ma whau ni wha mkalanga i le manguia ma le sa. Ai wa ai. Ka penga ka kalia le kola. Ka penga e kalia le kola ma whakalia wha manguianga a le HRPP. Ia ma whakarikari se isu e po ai wa whakaua pasi se fōrua le. Ale mahalo sa moa. Pe whawhewhenga o e se ako pasi se fōru. Ale mahalo sa moa lea sa paka i o le lotoa le mahalo. Ai ave whapaka i kua le whale o la ut. Lea la uko whioa i nge isi pasi e lua, lea ngā kua inga whai mai o pasi mai a Frank Lu. Ia e whai mai Frank Lu ia e le eiso na whianga i ei pasi manga ke le loinga ngi pasi. Ia, le mea la lea. Ia, whakarikari le lei o kou i unga e uma su enga wa i kou forensic audio lea sa whai. Kou sia kou mea nga whaakuo. Su ai ia mea leanga le HRPP. E uma koe li liu atu ia te otou. I le taimi e tū lai mai ai le HRPP. Aso luas funu ma le iwa o aukoso. Tū lai mai ai le HRPP. Ma koe whaasanga aku ia o koua kou mea ngā sa whai. E kupe le atonu. Fikani o kupe le atonu. Ukasi kesi ma le 5 milionga le atonu. Ua alue. Whai ai a kou su enga. Fea ua whai ai ngā mea. Fea ua whai ai. Ai mei se arko o lua leo la uli ma Molipola Agalosa. O lua lava ngā lea sa lua ma kua kuku a ai. I le su enga o mea ngai. Alu ai le kupe.
fea ua whai ai. Le hale mea o le au ngā ia fia me ngei mea. He hai o kou malawa. Silo matua i o fia me ngā alu ao ia i lalo ma kau ka ofi mamau kou le kou i umaya a wala e sila fia le tamaitai pale mea tausi. E le heingi mea le anga ngā whai e le taitai sili. Ma le whai ngā mālo, walanga lea sa whai mālo ai fo ia. Whapea ngā fo i mala audi. A lea le a sau ia mulpola ia whakua alu atu i tatonu. Ia. Kaukala ia fia me ia ma lea fionga le taitai sili. Kele lo la sao mo Samoa. Ia kaukala la vale o ka ua. Ia o le fesili. O le a la sao mea ngā whai mo Samoa. Ai ka lafu ia e ke aluma vivi i le hai. E ke le i kokongiengi e ka lafu. Wa kupela wa Samoa ia lana tongia ia la tau ai ta lafu. Ai ta lafu ale atunu o e leongi ai ka lafu se HRPP. Ta lafu ale atunu. Le pisa so o ai. Masaunoa so o ai le fionga le professor Dr. Afualo. Wa uma na seki e le HRPP. Le tūlanga i tatongi ai ta lafu. Paual me fai ngā malo e sui. O le tatongi o le ai ta lafu. A fai la mana o fai ngā malo e faise. E mana o e toe si anga i lunga le tongi ina o ai ta lafu. Na si ila. Ia. Ili se bea wha apena na fai. Mea lava na seki le HRPP ia ma le fionga taitai sili. Ia, mais fo i o o lo o ngā lulue. O halo matama whanau o le malo Samoa o lo o ngā lulue le ofisa o tupe. La tau nā leai. La tau te whaia le ngā lunga. Ka kou whai pule ma ka kou mingiska. E ngā kilo a saingi whaamaungi a oma. E le hai masingo kau ma whau e kasi a o alu le ai. A la e ngā lulue ai ia le mamalu o alo. O le atu nuu, o lea ngā onga le universike i mea kau se lengi a wale pui puia, ma le anga i luma. O le so tātou atu nuu o Samoa, ia o le kāla le ngā. So ia ko ke kau whaavalea. Whai o le kou le maa whau, ma le kou le ango, o le kou o soli le afi o anga o le kamaika i pāre mia. Ai kou o fo i koe whai ei kou whaamakalanga le pelo ma le mi ngāo. Ja. Ele koe ngā ngei mea o le midionga. Midionga lea kou ke mimika mai ai. Ele koe ngā midionga. Wa whai o ko le fast le mimika mai le midionga koe o mai ai fo i ia Samoa o poto. Ele o koe manga o mia e Samoa se midionga. A wafo i leanga kukele i loa whaasoa soa le midionga. Wa ai fo i whaasoanga o ko midionga. E ave anga i kou komiki. Ia nga whaasoa mai eile i ngā o kou midionga. E iei komiki e whaamao. A iei komiki e le whaamao. E iei whaipule whaamao. Pe whaipule uma le HRPP. A ia whaipule a kākou. Ia le ngā oi. Sa oi des whaifi au. E ngā oi le midionga ai poko e whiwhi. A ia le kola ma le pelenga ma le supa le fola le HRPP. Tu sao atu ai o au. Kua ia oe ia la oe kola e ke alu. Oe ia whai iei mea te mana oe. Whaatau wa uma mea uma te whimanga o whao ngai lau kupe. O oe ma nai o walo si o to o lua. Ia meise si o tamama si o tina matua. Whai ia oe ia whiriwhiringa ma whai ia la oe ia whaasoa polo lufi lele. Ia wale manuia o oe ma si o wainga. Tātou tāpena mo le tātou kola. Sapai tātou kola le tātou pelenga ma le tātou sopa. Ia ele o toi mamao le whai ngā pālota si o tātou watunu. Wa wawa ai atu fo i le. Wa ese fo i mea wa kakama ai ia le au whaasalalau le fast. Ia a kaika ia ka kingo whaamaka aka ia. Wa le ingi puru. Wa le iloa po a mea a whaasalalau mai. Wa koe eli mai lunga mea kuai ma mea wa umanga kia i le lapisi ala koe eli mai lunga e whaaleanga i le fionga le taitai siri. Ia ma whaaleanga i le tapenanga maanai ale. HRPP wa lato fola i le mamalo le atunu. Ia o le atu 5 atu seleni 5 se lau tālaia i le tausanga
mai le pepe se ia pa ia le tangata matua, si itia le tūlanga o le pensiona, iwa i le toi whaatalitali le ono lima, a ua e whaatalitali ono sumatasi, ia a mata luana e tala fia le pensiona ono sutasi, ono lua, ono tolu, ono wha, lua se lau kāla, ia ono lima anga ilunga, tolu se lau tāla, fitu sifuru ma le lima anga ilunga, wha se lau tāla, ma le lima, malu suma lima, lima se lau tāla, ia i le kele, wha maduianga le ita apipi, ia tātou ngā i ka kokola, ngā i ka kopelenga, ngā i ka kosupa, ai whaikalia la ko marekelo kau whaleanga mai tātou ita apipi, le ai. Hoa, waila sa moa i ko kalapelo, waila sa moa i ko kuluku, waila sa moa i ko whai ako ngu uleanga, whai ako lelele, manato whaapito, whailonga langu, whaku a paule o whai ngā mālo, o ai sa moa i mea lea ka o whailonga langu, wha moa le fast, a whai e leo o se fast, wha moa le fast, a wha muli le ita apia kangaka, ka pua i le ita apipi maisi. Ea ai o whai ngā mālo al fast, a le heita apipi e tu tutsa umatangata umai, i le pelenga, kola, wha pēnā foi, ma le supa. Pe te pālota le ita apipi, pe te le pālota i le heita apipi, e tu tusa uma o tau i wha manuianga, a le tātou atunuu, le vaenga whaia le ita apipi, lea ua tā pena, toi tai si o tātou mālo wha pelepele o Samoa, e le mawhailana tupu mea ia o te tautala iai, pe a whaia le pālota si tātou mālo o Samoa. Ua i wha ngā i le pālota lātou, ia tātou tūmal mālosi, wā le tātou heita apipi, ia manuia Samoa, manuia. O wia e ke le alana o tū mālosi, o ke mga manguia ka ngakalai Samoa, auangi ko yeska ka koe wala au mai ngai Australia, inkupe po o New Zealand po Amerika. Manguia o ko kala ko pengfiki Samoa, kala ko fo i pengfiki ka ngaka pengfiki ngai Australia. Fa penga fo i ka ngaka whainga luenga i Samoa, whainga luenga le leim, fa karikari ka i mea mawai, fa mani hanga kola, e fa pena fo i a mātou i nei Australia, New Zealand. O le mea la na ia lai o na o ngau malmalosi ia manuia Samoa, ai o ke le ngau malmalosi ia manguia, o le ai le au ka mango ia ui e kausinga sia mako ia, a kongo i ngei Australia, leu ke makoi o manguia ai lava, le manguia la leu ke manguia i ngei, ke mga ai manguia ai fo i Samoa la tou, wa leva tausanga o ati na e stato malo mativa, ati na e whawhea, ati na e mai, ia faule a fale tele, fale lei a wala, koso le ele kise, ia kofu o male a inga male ele kise, alu le vai, ia vai mama uma a inga, ia singu ufai mei o la koe le i maua se vai mama, ia mafu anga nga, ele whapea kele ka kokupe, e makua i fai uma ianga luenga se kele ngi asa se, ngi kausanga se kasi lea. Tātou te wawa ai, tātou te mau a inga maka ko whakarikari ngi a ko ngu e alofa mai a tātou. Le ngā luenga la le al ko inga la le ko ke whiika iai. O le wa ai o le atu nuu, ave i e karasanga. Pe mawhain ko wo mai whain mako a wala lau papa lea. Pe mawhain ko ma maus ko se lengi. Se i koso le mako paipa lea. Pe mawhain nga mais ko se lengi. Se i whaale leia mako e kise. Ia, real mea. Nga malo lo lava wale ko iai ko inga lale ko ke vevesi iai ko lo ko leanga iai. Le alme an kupu. Pe wha solo a ko le pawa. Pere pawa. Nga yengi me anga kukupu wha pe ngā karung kura i meriko inga lele ko ke whiika iai ko lo ko leanga iai. Le iai. Kai ngai au mga o mia mo Samoa. Wa makua fo ina fio ngai tai sili. Ai karo sia. Iai ngisi kai e pei o le fio ngai tai sili. E alofa i a Samoa. Si itia pea le tamau a inga o Samoa, ma si itia le ingoa le lei o Samoa. Ai le o le si ikia o ka mau a inga o le kangaka ia. Ai wha le kongu maoki e kako Samoa ia. A mawa ai a kungei. I whare kekele o la kou ia sa kula i mai kako malo. Whare kekele, ola.
ia wheoai, o ia o ngisi ka e wheoai ma bo meo. O kupe oba maraka i milionga, i kokongu o kanga la pisi, e whaakau ai lako whangua. Ola, si ile i kaile i whaanongo lava ia kula e pa o ingi, o le whangale a lao, o le mauka lava lao kula e pa ia ngaka kiro ia i la aso, o aso la kakawi ia, o le mauka le o le palemia, ia o le mauka lava le la hai, ai ka fefe le ia kua skonu ka usanga sole, waka i lua whale o isi, ka i konu whale o isi, o isole, se sole, ele whapienganga whaise mea, ai o le vi inga le o le atua e moli atua, ia lo whaanga mo e o lo tau mia pe le whala efu, le apurpurusia o tō whanga iso se maota so se lawa, ai me se tatono maota ngase o lo tau si ele te lo le soifua ngase o le mamalo le atunu ina i tamati na uso matua ngani ai me se lava na i whanau pele, papatai fo i tina matua ia se o malo for eti funga ia leo fo o maua maitala fia ia tole foa ia o lo manuia pea o tina le soifua matua o lo iai o tau matua ia tau ia ina ianga le leile atua tau si pea o tau i o na ao anga le lei wha ma whana ina wha fia ina o tau fina ngalo le wale soifua matua o lo tau fia ngai le aso ma le aso le vi inga le o le atua i mori ai mo moli atu ai o mātou alofaanga mo o tau uma, ia maasiasi atu ai foi, i le tau mia li whala efu, ma le apurpursi o tō whanga. Matele e ua whai mai, wale ai so fia ai, o Yesu ele ai se tasi nama ai. Tala patuna o whaalongo ai, o se mea moni ua whaalia mai. Na ua ino ai le usala mō ma e toe fo i mai. No uso e se e mai, i le unga ua o mai, me e tangi mai. A ua e tu mai, o mai, tato wa ai. Ai longa watu tupu e ilo na toe a fio mai i usiano matala mai sau ne unikai pa malo rosi au le pa mai o tawa matanga tawa ua o mai le matela ina i le fia ai o nge pa mai mafu mawhaile i masani ai Whaai longa nai te tali tonu wai Uai whai toto alona toi a whiu mai Ni liu nei loai le atua salamo ma e toi fo i mai No uso e si e mai I le unga ua o mai Ne i ele ai I le lao ai O mai Tato wa ai I whaai longa watu tuku ai lo na toe a whio mai I wisi ano matala mai sau ni unikai Wha malolo si au le wha mai mai Malolo si au le wha mai mai Malolo si au le wha no matala mai sau ni unikai wa malu no si o fa mai mai o atele o fai mai o le ai so fia ai o Yesu ele ai se tasi na mai ai na oni tala patuna o fa alongo ai me o se mea moni o fa alia mai Wai loai le salamo ma e toe fo i mai Lo uso e se e mai Le unga ua o mai Ne e tangi mai Aua e tu mai O mai Tato wa ai I whaai longa watu tupu
e loa I lona toe a pio mai Irisiano matanga mai sau de uriai Pamalolo si au le maa mai mai Oh mai Tato mama ai Ifa ai longa matutuku ai loa toe a pio mai Irisiano matanga mai sau de uriai Pamalolo si au le maa mai mai Oh mai Tato mama ai Ifa ai longa matutuku ai loa toe a pio mai Irisiano matanga mai sau de uriai Pamalolo si au le maa mai mai Irisiano matanga mai sau de uriai Pamalolo si au le maa mai mai Irisiano matanga mai sau de uriai Pamalolo si au le maa mai mai Au le maa mai mai Au le maa mai mai Ona tale o le itu lai valo I sini au se talia. Ia manuia lava le tau waso lofa tele atu ia te otou. Lango malui no otou ta otonga tinga ia awanga le leo le atua. Le malu a pelu yoane pe watau nu atu le lua paso na moli atu. Ia lofa atu fo I manuia le aso le ua maafuta mai le pionga le tapau pasina ia tole afoa. Nga whaaloalo I whaafeiloa I la wafionga le tuia ana ave au malanga. Tama whaasau wale I tu malo. O le na tu ina atu ia o le tonu mai pe. Le whaululunga le ainga malo si wani fo I la futalenga I le la ulu o le taulau niu. Ia ai o le president o le Kalesia Katoliko sa moe ruti hi o malo le. So I fua maua to le afo? Malo forso I fua ma le lange mai nu di ne fita matango fide lofa malanga lei o tato tapausi le lang. Tu a fos fam talanga pe na masani ai mono fatu lo le fio le ngang pa ye ne tai au. Fafta Yesu. Le ngang fia le nam le ngang momo. Ba wale aso tato te si e pervi inga mal fafta le tua. Malo forso I fua malange mai nu. Ia, tato tau whaifa malo I le alofa. Ma le anga le leo le atua nei tai au foto le fo. Ia pe le ngang lava na tai au malava. O te se wali mai o whanunga, po iwa te rea na whare nei tai au. O ai nāru tonu o le pare mene o tasi te whale au, nawa tonu whale. Ia o ai nāru tonu pare mene o tasi te whale au, toi whapopo wanga oi tupe whaila tō whale. Ia la fo ina ta tau tala whaapea to le fo. Ia ona o le tau mawhai lava o le au whasalau ia le whasa. Ewa e mai a mea mo mea o la pisi. E whaleanga ai le fionga tai sili. A tai sili. E ai whai polo keki. E maua inga luenga tangata Samoa. E o le mea na e anganga i ailu na ia finangalo. O le mana o e whai polo keki. Ia e maua inga luenga tangata Samoa e o e whai inga luenga ai ma maua I kupe. Lea lawa atu vaenga lea I leengi polo keki. E whaia. Ia wahaki leenga leengi ngā luenga. Lea lawa whaasanga atu le fionga taitazini. E tufal tupe. Walanga wa alalanga le mamalo le atu nuu. Ise watau ngatale so fuanga. Lea lawa tu ulima atu le fesoasoani ya le itapipi. Le fionga taitazini malvaeng whaupwhai. E fesoasoani tu umamaina ilalo le tau o le saufuanga. Ai ngā lue sa ili poloketi e mau ai ngā lue ngā le mamadu le atu nuu to le fua o le se ngā laia a si vaenga sia ia ngā le rakua kilo le me mau ai se lengi faul fare ke leo lea ia alu lesi koe inga ia malanga e ova male milionga le me le kupe le kokongo o le kangalapisi e alu e whaakau mai ele whangua o le si a inga ko le fua a o le ai o ile mamadu le kungu a avere a milionga
e whaakaua ni ka ngā leisa e kofu le a inga ma le ka ngā leisa ka. Whaakaua ku ma le ka ngasuka, pe a whai e mo i helo lofa ia sa moa ko le foa. Kele, ia, avaku le uka whanga, avaku ia, o le afu whea langa ko e whai ngei kai mi le kisi iki o milionga, ia whai mai e kufa ala ko milionga, kufa milionga, a o leanga maua le avango e whai ai le whai ia, a e o wha le lei mo mua lato. O whea la, o le ala le mea, anua ku fo ia le si ki ngā le sa whai pule mai mako e kumalo, wha mai ngā alu e kele ngā alu e whaukua fia me, o la whawhenga whaukua ka kai le ia kose ni man kausanga karunga i kongal pale benge, fia me ua ova mare fia. Fia kausanga o whai pule fia me, ma a mea o ia mamingiska. Oi so, se so le, se ngā me pepelo, e whai ele pa kiko le fo. Ia, fia whaukua ngā kāru, ngā kai whaukua long kōlua. Eo, o le mea, se me na re fo la vene me fina le nu o le me le tupu ne nu se te me yele pe se fina le e ka le se fa ka sa lua a welo to o le anga roto ya mai lo sa mala sa sai lo ko le anga ai manguia le maru ka ya ko le fo i le ka wa mai e fo sa mal wala vale ngai ma le pe ya ia si moto atu fala vilave tele se ia malu kaia o e pisa mai fua o ia yo fale ia le nei la aso le suma tonu masina valu lua felo suma lima o te toe fatalofa ma toe o folo fatu le fio la nganga pa ia le tato tai au i le male fua mai le soifua maua ma le langi mamaina ia te o tou le lofa tu noa ma le manuia mai le tuolo tato tama a toa ma le li o Yesu Kiriso lo tato wali i malo tato whaola. O tato tusi whai taula mo ne tau ta māmatina mo mai le le tusi o whata oto. Rona tau pa sumatasi whai tau wina whai polusu mo le iwa whangata mai tau sumatasi wha mo le lawa inu. O le na te whaatinga ina dalo na ainga e whai mo na tofi le matangi. E au na fo i le vale i le ua potolo na loto. O le fua o le ami o tonu, o le la au o le o la lea, ma lena te maua nganga e poto ia, whaauta e tauia le ami o tonu i le lalolangi. E sili fo i ona tauia o le ami o le anga, ma le anga sala. Ia whamanuia le tua, i le fofonga ina, o lana fionga pa ia re nei tai au. Ta mama tina ua whamawhaina le whai upu o torsu male, torsu fulu ina i le lainga lea e whain whaapu whaapea. O le e manu malo i anganga e poto ia. O le e manu malo i anganga e poto ia, po le e maua nganga e poto ia. Te mana tua te misa malanga e forta to polokalame moto sa movi ngo le tua le famo mo sa fai i Aukilani o upua ia sa tautu ia ile tato malanga e tato ngalvenga o le aoina mai o nganga ia tato manu malo ia nganga o le fapoto poto mai o nganga al ne la taia le o famo sali mai le tato tusi whai tau e ala mai lea fionga pa ia lea tua mo tātou o le e manu malo ia nganga e poto ia. Ia, tātou se e atu la le whaamanino ina o le whinaunga o lo tātou iai. Pe te matua, pe te laititi, po le hala vartu lango iai. E se le mānei o le whinaunga, amu ia whai tātou, o tātou whinau. O tātou whinau ma le tutua. E tu sai matulanga lo iei whinaunga o le tātou watunu. Lau whai tō whaa tangata popoto sa moa. E le sesi e le o velo sana maa. I le whinaunga lo whai nei. Mo o la vai whawhengainga o tau whai velo aso umma le whinaunga. Ai whai le tua le nganga ia e tātou. Ia tātou manu malo ia nganga. O i e lo ai. Le tātou le lei ma le tātou tamawhainga. Pei nao, tātou whaasoa e whaaloto leina i tātou
ia aua lava ni o tātou whaatamala le tātou whinaunga. O te mai tawina pēa le toa tele o tangata, e le o matua furi tua i le lofa o le tua. E sere maa nei o le tātou tuswhai tau ni nei tai au. E whaawinga lua i mawhai e tātou loa le tā aua le tātou savalinga o lo whaia nei. Ai a furi tua pe a tā lai mai ma taratara noa mai se tasi i le whaalutanga le atua. Ma whapena alo an whaale fia tangata. I le tātou savalinga o lo whaia nei. O lo tātou mai tauina i pēr tangata. E le whapea e furi tua tangata le alofa le atua le ai. E fia i o tangata le alofa le atua. A le teimi lava e tā lai ai ma taratara noa atu i ai le whaarotanga le atua. Nā lai te vai e se tūlanga mtau tia. Pei e le fia whaalongo tangata. Pei umman mere tupu nei ta māmatina. Mere lei ma mea lo whaia. Lātou te lewa pē lātou te ena. Ai a tātou whamatalaina atu. Mataratara no atu. Ai piwa e moe whale haka piwa furi tua mai ai. O le atare nā o lo tātia. A le ase vai fofo. Le ase vai fofo ma le fionga pa ia le atua. E mawhai e en tātou. E fsoswani e tātou le atare a tātou te wā ai e pe i aso uma. Pe maa fua mai se ali nātu langa. O le fia i o tangata e whanongolongo i ni tala moni ma ni mea o te tupu. Ma ni tala moni o lo te tupu mai o le fia ia. Ai mese pa peo whaasawina mai se o lo sesi ma le sami po malemo, po se wawangoto, pe whaasawina mai foi sesi se whale ua mū, na i me whapena. O le fia o tangata e ki ela to TV whanongolongo ai. E al fesiti, o ai o le ale fiola o matangata. A wa a tupu se whalawelave whalinatula, e nau umatangata e atu ni se fsosoani, la via i mai lato mai whalawelave. Lea se si le mo mir fsosoani. Pe mu fuilo lawa polo mota, i te vai atu mai tangata. Sau ta vale fulumu, sau lato lau fsosoani, e fsosoani ma la via i. Ia awana i ese se ola mai mau. O le mena le iai. O le anganga lava le nā tangata lau tele. E tupu los whaalawe mtau tia whapena, o atu lo tangata fsoswani ma la viahi la tau. Ai a aolo ina whamtalaina, ma folafulina atu le whaoltanga le atua. O le mea moni lava o le matua atua, tele lava tangata e furi tuai. E matautia. O le alofa le atua e lato te taliaina, e a whamatalaina mwhatenuina wo le taliaina. Ai sea, matua i mau lava le o langa le nā tangata. O nisio keusiana o peo tātou, e leo taimi umma e tui nā tuaile sa vali o le whautanga i se awala whautauta ma le whaatoa. E ia tangata e lato te loa mo mori atu. Leo whetalai mai le fionga pa ia le atua ia tātou nei tai au, o le e manu malo ia nganga e poto ia. Tāua. Tāua tele le tātou taumawhai e manu malo mai ia nganga, ia la mea i mea nganga. Peo na whaia i Jesu Kiriso e tātou. Pei lava o tātou anawa masani o le ao ina mai o nganga o tangata, tātou te sava vali whātasi i le ala o le whamoe moe. A wā se manui o Samoa. I le wainga la whaleanganga e toa tele lava i lātou e te ena le la veai ona e lātou te le mana nao e wha maulalo ina i lātou. Toa tele lava na o le wainga whaleanganga le na lātou te ena le la veai ona e le mana nao e wha maulalo ina i lātou. E musu e oi lalo. E musu e oi lalo. Se lava o na tātou viloa, pe a lave ina i tātou mai se mea,
Pe whaolaina I tātou I se mea na tupu sia se an tātou lone nā mea. Pe ala vea I tātou se tasi, e pei e fōringa mai o tātou o le a ai tā lafu atu le nā tangata. Ia le nganga nā tātou sa moa. Musu tele whai mai sesi ti mene te iane wa e ai tā lafu ai. Wa na o Yesu lava na fia mai e la vea I tātou le ai ma sesi. E le ala sesi tātou te ai tā lafu ai. E le ai se tangata soifua e mawhaia o na whaia tu langa le na whaia Yesu. E tusa lava po le al tātou manatu whaapito, mala tātou manatu whamaulunga, e mawhai lava o na la vea I tātou male mautinoa I le oti e whawawau. Ona o Yesu ke viso. Leia ma se tangata mwhaina whaia na o Yesu lava. E tusa lava po a mea umanei e tutupu. E le whapea la o le ale mwhai ona whaaloina I tātou o Yesu. Pea tala le fionga le tete sili ma sane whai pe afsilingia. Afsili atu ia takta tu le pohani au wala e whalirei. O le tali tu ne afe mafe. E whapea nā whanei tai au. Tele au wala Yesu. E afe mafe. E whaaloina I tātou. Me le tāua I tele le tātou savalinga, ia malama lama. O lona winga e te tau lava on tātou manino, o ai moni lava e whaoloina I tātou. Ia nai tusi tono le Ioane 5, whai tau le whai pulusu mal wha. Ia whamanuia le tua ia I lātou o e manatu mamafa ia nganga o isi. Ai le tāua tele le tātou whaso. E whamanuia le atua ia I lātou o e manatu mamafa ia nganga o isi le tātou te wā ai ai. Le whātou whala inga o lo whaia nei. E le teitai sili a takta tu le epa ma le mamalu le HRPP, vanga whai e pui pui a ia te tau o tangata. O lo manatu mo isi. E manatu mamafa mo a nganga o le atunu. Manatu mamafa mo si o tātou atunu pele o sa moa. Le ala voi le le lato whinau. Le ala voi le tātou whinau. Ia au mani a nganga. Ia tele a nganga. Ia moe tātou le a nganga uma. O tangata sa moa. O le alea. Ia whaolaina I tātou. Ese le tā ua. Ia. Awani a tātou whawai vai. Wa o ina I tātou le nei tā ma le whionga pa ia le atua. E whamanuia le atua. I e manatu mamafa I a nganga o isi. E sene mānei, e mai e te tono le whionga pa ia le tua mau. Wha mau sali e le tātou tātununga, ma le tātou whinaunga, awa lava. Wa tātou wā ai, wa o le whengurenga tu tofi le tua wā a fia. Ona lea, ona le maa losi te le nganga o le tia Apollo. Le te taun tātou no fuai, ta māmati nao lau te talo, ma lau ta pua inga. Lau ina lau sali o le ala pali mea whai, ma sani e lau o langa te talo le tua, mo mia e tātou. E mo mia e tātou vanga whawhai, e mo mia e tātou tamai a takta tule epa, e mo mia e tātou taitai. Ia man via za mua uma. Wā lava mea e whati ngā mai whaleanga mai au al papole. A o ina e tātou ne tai au, e whamanuia le tua ia lātou o e manatu mamafa ia nganga o isi. E reisi mea leanga e sau mai I le whaolaina, a wao lea lofa lea tua e whaola mai ai lana whaoltanga. Ma whai loa mai ai tātou le moni o lana whaoltanga. Amen. Whaftai nu, whaftai le tamamatina, whaftai whiuso mutu whawhine, whia tātou te whaasoa whaatasi. Lea nganga o lea tua e tai au teitas, whaftai lava. Malo, tai lau whionga le tapa whaasina mo le malu tai au, ma walo malosi, wa le whaawawina o lea fo I vahenga o le Port Kalame. Tai fo ile upo le ali ia isanga tō matawina I pia le tātou soifua whaaleanganga ia a tātou folau ai I le lalolangi wa tāpena ina I le atua mo o e mahau. Le vi inga leo le atua sala le ai la na fiong pa ia whaanga solo pia le tātou pokalame pe ona masani ai. O
te langona mai le ta ele lo ufatu Ni leo o musu musu mai a te au Ni upu o te le malama lama ai Mawinga loloto a whaane ne fumai Wala au mai o te soso atu Ma ia o lafa ina mea uma Wala au mai pea o te savali A o lafa ia tau lea fiafi Ona o tuhu Sia umoso Utelo ayo umana tunatunga Mai pe a o manua Ma o te toe fia loa ta silava Ma mauti noi o ma feu fauna O te tali tonu I wanga malu Pe a o savali I le vau matu Sia umoso Kulelo uloto o te fili fili ai
Luas fulu ma le 2 minute ua te ai nei nei tu lai e fia. E valu. Nei tu lai. Ia malo lava mafuta mai malo stata watunu inisi fatu ata mafuta mai nei tai au. Talu ai o le ai ia alofaanga o whaamanuianga o le aso soifua. Le aso soifua o Roman Tangoai Laloava. Roman Tangoai Laloava wa luas fulmaltasi tausanga o lona soifua. Tu mai melepone, o lo alala i melepone, ia Roman Tangoai Laloava. Tu maupea lo tamalelei, tu anga i le lotu. Maua nisi aso se tele o lo soifua. Whaamanuia le atua, mo oe le atalii, alo whaanga ma ia alisa au ngā whaapae male whanau. Ia mai melepone, ia o alo whaanga na mo oe tama whai aso soifua. Tai tonu o le aso nei wa atoa ia le luas fulmaltasi tau sanga o lo soifua mai le atua. Ia tama lea ia Roman Tangoai Laloava mai melepone ia sanga whaamanuia tele le atua Roman. Maua nisi tau sanga se tele lea wa e la asia le sifoi la sanga o lo soifua lea wa e luas fulmaltasi wa ai oe Roman. O le tele ia o tamaiti, tele foi ia o tama matene e o lo luas fulmaltasi ia ua fia kama mama falava ma fia kama a fia kenge mama fa ma fia kenge a o tau au foi ina le toi whaalongo le lei mātulanga whapena a o tātou lava ia Roman whanau al tamama tina Samoa ia e mafuta pea i lalo o le wawaainga tamama tina se ia o lava ina whaisau ainga whatu a mawhailoa o na tuuatu o e tamama tina i te alu whailo ainga a teimine ia le atua Roman. A tele nei tausanga i lua sumaltasi lea wa e aulia, mai le tausinga na i o mātua, tamalelei e pei ona mori mai ai alo whaanga se o anti a alisa au ngā whaapae, ia tamalelei, tō anga le lotu, ia meise le ustai, tatalo e le au noa, ia olo whaanga na mai tato pokalame le maut Samoa vi ingo le atua, ma te fia fo i e usu pese, whaamanuia ailo waso soifua Roman, tal fo i ia, fai fo i se mea lelei, i lo waso soifua e na i o mātua, e meis fo i na i o antis angos i a makausonga. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear Roman. Happy birthday to you. Manuia la waso whanau. Manuia la waso whanau. Manuia la waso whanau. Roman. Whaamanuia lea tua. Manuia tele lo waso soifua Roman. Yeah. Awa fo i le sanga ai tele fo nge yaso o kalkongu nge yaso ia le lo fo peko ki o se fale ainga ia tūlanga whapena ia po le kuka fo i alisa au ngā whaapai kele o kuka ese ia i whaamanatu wa i lo waso soifua talifua ia talitonu o le ata sa o loa tam ta upu tuli tata imi to le foa ia o vai fo ua mawe fo i le taimi e te whaingaluenga ai te anwai fo i lang su Amerika ko kupe e vai mea le i ta pipi kula i mai le i ta pipi Anu ai ku mau pera Kanongon lei mai e leo au se tupe wa o lo fasalo ina le lo famananga le o le nganga le ri ele fa pe fia fa lo ele fa pe fia fa lo le vaenga le kapo kalame ngai
Ia ui lea telefona ia lea li tai fo i lea li nei ia vanoa nei ma wai fo i nei po kalame ma fai ai fo i on tatou fina wina ia mta lango tatou lango fa atasi ma nai tamama tina au na lea tua fantua tupu mai o Samoa ia tatou te e atu le kala pepelo ma le lea lofa ma fa mtalanga e ono ave eseina ai le talitonunga o se tatou atunu i tai le lei to le foa tai le lei tai e manuia ai so tatou atunu ia ona o le malosi o tau faleanga ia ai manganga o e mai kai leanga kai mangaku fa piko kai e mo mai e fai mo la ko wainga fa milio nge mo la ko wainga e ala yo la ko kofi la ko kofi ma la ko mingska ia ai ku le mamalu Samoa to le foa o lea e asa ufina ngalo ile kau whavalea lea e sau mua so o ia la auli to le foa o le lea whewheo a i tangata whasi o tangata o ai e ai o a e winga o ia a o ai e ai e whai ia sau noanga le fau a lea nga momosunge i o e kuku le pusa ko le foa Dar pusa o pusa oki po le pusa fai le musu e tutu ai. Le yo le mea fina le ai. I se tali mo atu lava i le sunga ia Revelation 14 to le foa any update le tato ven fa mole ia o te fa peati te on sai pea tato on sai o fa lava ia tau no fa pena lava na mai lava le e le mai ai Jesus e ngai fina le ala tau ia me fa pene e le loa tato po le ale tapenanga pe fo le milesa ye foi no mo foi sa tato fatali mo le temi venale le na fia ma odi lawa maua le van o kalaia wa maua le van wa maua ya po le mileta so atainu ia malama tato sa tele temi sa tato unga ia foi na le ai ono le tato te lo malama foi tato tu la fono e fo uma lava le tato tu stusie malama uma tato tu la fono o to foi intanga tata mai o te whuntangata la whinto mai lunga whaari tau whinangalo o te whātawa i na lava manatu matu senga inu o na tūlanga nei o nisio lato manatu e se lei e so soane e fo i mursa i dinga o le amia tonu ai eri teimi whinale e langona whinale tātou ia na tātou whai atu ia na o lava teimi na whai atu ai o ato i leo e mōria marisunga ia lauri mena tupu e atu le aso Christmas ia no foi atu foi le o le aso musu ia e musu te leo lavana o te leo lava ia o ala lava tulafono o te leo au e tangata na se feina ia le ana fai leo ta o leo le aso rato i laudi na almena tupu ta tonu lava e sa lo laudi lungu le ia fai na fasta langa lungu le ia ina Samoa o tai hao le amoria ia na almena tupu. E atu, e sa vale atu la au le latu le mena iai. Wa tumu malana vaenga. Tumu malana vaenga. Be while nau te lo foi e sao foi a la tau, sao foi a final Revelation 14 e whaatau ina hau nang le sal manatu. O le mena wa tupu. E atu i sa vale atu la au li. Wa tumu malana vaenga e pepese mai. Nonga vinga sa le tau na fa iloa I leo o le a mai tutonu aisia wai loa e la uli o le a mai tutonu ia sa fui faila na fasa launga sa moa to va ai o tae au le a loka ia me la na fa pena ia e au ina fo ia sunga I leo pau le mea mauti noa nama mo tala fia le wata tia ia au le fina leo ia e lato susuenga e lato tapenanga me whapenei. Ia e o whailani me lea tato whalongo lava ua ave le awhina le tangi a tamaitai pare mia. E tusa mala whonga ia na saunoi fwoi ia la auli whapea o lea whauwhiuwhi e whia me ia le maliu siti nā whina le. Ale me ngalo ia la auli, o lea soi fuortina. O lea soi fuortina lai o le whalpui. Ai ngalo ia lauri, ele ia fia mei I me umanei, ele alaua vatu le morianga. Le tatu whalongo, fui o saulungo pentu whainangi. Ia, anana ma whaatari tatu, me la lea marurua to tatu vasenga. Tatu ngar venga tau longo, ia whaataifo le longo mai, ia la fui whaafonga mai,
e le fionga le komisina ma le mamalo le ofiso leo e le o la whanongolongo mai le atato te whasoa mama le ala fule na fina le wa fefefe sa whasa lauvi ia fina le e o Samoa mafua mai o le mea leo le vave o le mea leo le o le whaoso to ai lea moso i oso loa whaiwhamtalanga le sao ia la lau wa fefefe o ave ia tato a watu al whamtalanga wa iai tato nsai ia leo whamatala atu mena inu ia wamatalia o te lor te mi nei matua a o ina lava leo le lato ngaluenga awane to yeise me sasi me nana whamaru lua tu lava tato senga lava non sai ia to te talitonu mai lava ia prada le lava e tautala atu le fua ma alu e whaatino tato pito la au to te le mana o ia whaina to le fua tu la fono te loto te pui fo ia hainu ma to le fua tato wo leo tato vai ke kepi o lau whasa lauia wa fefefe o i Samoa aisea ma losi le whai o tala pepelo wha oso o tulu lea ina alu lo lea whaitala i le sao alawo nofo tangata alawo le mwhaina o pira o tātou leo tā pena tātou ia o le papole whaftai tele mo le wha ailoa mai le temi mua lama watu lo tātou lunga paule mea lau wa fefefe ala waanga lea i te o lato whai mesi tala toi whaopopo e fui lato murianga ino. Ia, a on fesidi da le te tāua. E tasi le mea whinale inu o te wa aipe ia lauri. Lara nau whanong longo mo wa ai le sunga lauri. O lea he whewhe o ai tangata whasi o tangata. O ai le refer ni whamatalanga. Ia, le tato wō le whamatalanga le. Ale te mau tu au, tu laua. Whamai tala ta mātua. Ia te loa wale ai la tau lea. O te loa wale ai la tau, maririu la tau via. Whamai tala ta mā. Whai e iei sesi o soifua. Ia tu ulumo lea tua. Mālela. Ta talo mai lo ta mā lea. I tangata i e su e tupe. Su e tupe, le su e tupe e le vaenga lea i pokalami o le whasa. Le su e tupe i lato, whao ngai le sua whao o sinei, i o siona tari. Wha mole, tu uloa. Nea nau tu e la ngase manatu ai nu nanga lewe pesidi. O le mele ala auri e whai. Nanga winga. O lai loa e la auri. E le feola tangata i ena mali wetu au. Ngā lea. I fua i ona whamtalanga i e whai mai. O ana whamtalanga i e whai mai i whinare mamaru le tunu. O le whewhe hoi tangata whasi o tangata. E no winga e ka kaungwha apea, le whewhe hoi tangata whasi o tangata mwhasi o kianganga. Ma le me to lia ona tala i, o le mari li wale tele o nganga o tangata whanongorongo. Ma whasi se ina, le mata apu, alo lunga i limbo leo. Le le whea tu la whamtalanga i tato whasenga. O le ana tu langa le tato whapea tai e wa umana mai le sa ia la uli tu la fono. E le ma whain to e o nian whamtalanga o le mata upu le nungai, tole alana whai mai. Ai sea. Wa le ma whai ea tu la fono sa monta fiofi la uli ana mei e whai enu. Wa le mela lea la tato wo o iai. Wa le ma whai enta le tato tu la fono o na ta fiofi. E le lei lava la vanga le tu lau lava. Le masaya tu fafo tu lo wa foi la ngai muso i Samoa a tatou wala i Samoa wale ma fai tama wale ma fai tu la fono na fai tu langa lea o le meste li lilo nai le lo tatou a lunga la ba alo me ma tatou va ai tu ai sia le la tatou va ai le sa no la only le fifi o tangata fasio tangata o ai e lo por tangata le ngo foi kala ngola uli la e refi tala la uli tatou te le lo tato te le loa nango upu yo whalele. Enu, eleni upu tango fie. O ai lai whaasino i lana, lai whewheo ai. Whewheo ai whea, ilu mona ia, au tawhono ia. Lai whewheo ai. Lai te wheo ai whaatasi. Ia, on mena nā le loa tātou. O whamai o lai whewheo ai lava ia, tangata wheseo tangata. O ai la le whai e tala ia. Ia, leo tātou loa nei, na sau noa lava le tamare, mwha pena na whamatalanga. Nā te loa ngō maririu isi. Nā te loa, ai a whai o isi se ola. Ia, tu ulu mo le tua. Ma nino le whasisi langa. Ona le tama whai o tama. Tu uia. Lava. One tu e sue tu pesesi le ngō alo atari. Tu umana mea. Ona ta talo loa mai.
e le ngata ia lātou, tātou uma lava. A lana to e mafuan to e langa le langa mai lava. E ne mawhaina na marolo tātou. Langa o le manatu o tangata le o tātou lai whai mai ai. Māriela. So e te tauwhi a tātou, ona whai atu i ei. Nai whiwhio ai o au kawha o ko. A tō loa lai to te le tā tia whamsnonga, o ma whamai whamsnonga. Whātali me uma nei, se oi au topa. A le langa mai a sunga e la uli ne mta upu. Aisea, i tonu ale sa i me ka o le polo kiki pala pala. Tina nai loa. E kore fo, o le polo kiki pepelo. E si letna le polo kiki ngaui. E nā tātou baba ai ai. Le tā ua tātou whaasoa lea. So se teime to te whanongo ia la uli. O whamatala mea nā o le whewheo ai. La tala noa ia te ia inu. Māriela. La tala noa la uli ia te ia. Matangata ro au tafa ia. Leo tātou baba ai ai te imi sei tono pale mene whaatasi malatou. Ia fia me malauti. O tala ia na whai. La ni mau e mai fole ata. Ia ma koe whai a lātou. E whapena le ata le nei. Mo sau nei la uli. Ua whaanga leo ese mafia me. Pe o tu mai fia me to lua ma tātou. Tātou rewheo, tātou le HRPP. Pera ro mai nei tu mai lo fia me i manai to ina ia le sulima vanga fia me. Pe o tu mai tātou le tu lea. A whapea mai o tātou uma. Le ai la uli. O le si awha o oe. O le si au awha le te whai mai ai. Lango minga, le te whai nei fia me. Ane wapine. Ane wai whai sa o ia fia me le wha fiufi. Le ala wa tali fia me, tali la fia me leo iei nei. Na wai tu la fono. Le ala fesili mātou, tātou i tu. Po a whea lai mai leo tu la fono. Māriela. Le ala tātou te fesili ngia i le ngā venga leo. Ma tātou fesili ngia i whai tu la fono. Fesili ngia i, pa sea me wa omi ai. Le ala le whai mai tātou fesenga le sao. Ala whai te fesili ngia i au ia. Langa me te tau ana i loa. Me te tau na i loa inu. E ei mea whina le pēno whai ato te lipotia i luma. E ei mea le whaina o lipotia i luma. E ei mea la wutu tupu i Samoa. E ei mea la wuta pēna. E ei me uma. Na maua mai le soa nafi. Ma tala kung nafi. Wai ei tā pēna ngā mea uma nei. Mena le o te le loa. E le ma whaina o vai se whamtalanga te o mauri ai au. Pau me bauti noa. La ei tā pēna ngā. Langa winga. Tā te le ti o whaita i te ngal venga leo. Tā te le ti o whaita i te ngal venga loia siri. Tā te le tio whinga venga le whamsinonga o matau ponga onga wapenei o le tau singa o le while mu. Māriela. An lana ea ma tau whanga se whamatalanga tātou pokalame. Langa le mai i si pokalame. Tu langa le na whalonga le pokalame ia e whainei ainu. O le lako aikia, ua umalato puru. Ta maamatina o ne ita se sipe atara noa tangata whapenei. Ia ua uma kāpuru ulu. Ua whio e kāri ni puru. Nea mangi puru o toe mo mai. Na o puru sau kia an mele sau. O le mele o ta venei pokalame ia mo le malam lama anga i tūlanga nei. Walato leo mai e o pongi mai se mele lei. Wa matonia na mai lole ana watau lunga inu. A maila na watau le HRPP. E maua whamonianga mo tangata uma. E o le pepe tau tangata matua. E maua whamonianga. Lea whamonianga kola. E maua le lima se lau tā la i le tausanga. I le tangata tō tasi. A whaina ai u whina le tu umelo le i polo keki le vanga lea. Ia na o suo makipi. E batu le tupe avi o le funga whaavai. Ia e le tutusa umai tu malo. O isi tu malo e tō tele tangata. O isi tu malo e ti tangata a tasi al tupe. Nena na o mai nei i male whakulanga roi nei. Wa whai atu tala inga le vanga lea. E le whetau. O le manina o le lei, o le whamama venga e tu watu le tamā, ma le whanau. No a leo lātou, a whapea mo mia se wiri paelo, whatau a lātou ia ainu. Pe mo mia se me whaise ngā venga e adu sa o a lātou. A whai a lātou a tele tangata nā inga, la tal whea ngai lele lima se lau. A whai a tau le ai nisi, la tal whea ngai foi. Al vanga lea, e lātou li sia inga. Ia ngā kasi lama le suo na ngā inga. Ia ai fia tangata nā inga. An ngā suo, ngā lakwa le ngofo ngofo. E le tele tangata au ngā ai.
O lea la tato wawai mo tau whabalea. O ai lai manuia e polo ke ki nā milionga. E molo, e whina milionga ia pisi ngisi a mai ai. Malia la. Lea la me wale tu sa o tu i lima tangata mena fola mua mua. Lea ima se mea, na le pepelo, lungo le si pepelo. Lea la wa tafa le whina ngalo le whina te sili wa maula lao e tu e mai e tu tonu. Le wa mai, tu watu lava i tonu ia te oe. Watu le penka, watu sa o ia te oe. Le si whina unga. Sa o atu ai lo wa au. Ia me mua le na le ngata la mo tangata uma. Le te lea se leni. E whahalu wai, ono lea. O lo mo mia tangata e tau pa uma i lalo tau e soifuanga. Malia la. E le aina se mea la wahanga lea, o whaia tu langa lea. O lea o mai ala to le metasi. Ono lea, e le ai se lato tape nanga na whaia inu. Malia la. Le ai ma se lato tape nanga warman wio lea tunu. Na le pau ale mela wa mai ei lato temine, na le whaaleanga. E tau whio lolo ala wahanga fia me. E tau whio lolo lava ia, le sa whapito ma le sap e po lātou leo o le whina le Samoa United. E whio lolo ono lea, e hata mamai fo i lātou ai nu. E hata mamai uma fo i lātou o lo ieri suru lima lea. E ieri tō wha, o le lua se fulo whina le mai malauri. Samoa e empty, e le ai ma se mea. E fōringa i popoto e vālea. E loa tala to le fua le sa o le vālea. Na vālea ina wato e pa ua lato whainga mālo ia te i lātou. Aisea, le aise mea ni mawhawhau, le wheta inga wheta loloa i solo i lātou, i le valea o tangata le te tai i lātou. O le valea o tangata le te tai i lātou, e tingana whai atu tu la whono, e sāne to e whamatalaina mea nei, ai whai lava. Le tu tatu tu la whono, le tatu tala noa mele o le lauli le mare toa. Me te loe tangata nei pe wale anga udu. Malia la. Lea whai la mo umana o whola le mamalo le tunu. O lea mo pā ia le tu langa tāua. O le a sau sesi. Mai le whianga lea, mai le tono le ainga lea, le asi. O lea whamatalaina mata upu nei, i lungo tātou pokalame, ia malama le tunu, i le se me le whai tangata whasalau ia, ai mese lava le sunga e lauti. Le lau tātou tala noa, ma ulu inga fo ia lisi tula whale lea, ma isi tula whale lea mai oi i atua. Le na mo manato te wā ai me le tau tala tu tole fua. O mai se tātou tala e luma le atunu, wā whaina i mātou umalava, talu waitou ngangana le whai. E tō te whia mana o lai tau mai tō mea, e tō te pala ai o mai. O mai, o le tāua po whea lava me maua tātou awanoa, pe lunga po kalame le mota sa movi inga le atua, po sa po kalame ko ki o seki mai, ratu atalu fo se teimi, tātou sa ngai lei, ai whaafonga le atunu, o ia loa ile pepelo e le aise la uli o se mari toa. Le la wo a whai toto leo mai, la ngā ili po kalame lea, a mai lunga tangata. O tangata mai whai le whinaunga le, awe le whamisinonga, e le aise la uli le mari toa, le wa wā lea e telo tangata, talo le toto whase. Na tu lau tau mato te le tari atu. Le manatu o tau a vea porkiki o me sa sao me ito pepelo le atunu. A tau ne whai porkiki uma e le uma matou. Mena le ainu, le fola le sunga e lauri, o lo whiwhio ai tangata, i le tali ato le fua, ma i whio o tafa por tangata na yo o tafa. Nauni, ma ai fua tangata le o tafa pe le o ia el na le te tano. Oino i te le fua, le nga whai le sau no anga le whio ngal profesa. E lua ni malai arua kui luma i o, ai koru ni malai sau ia ia. E le lua e le tolu, e se furu te mamai lima. Nena te whea tu rua mitalanga, le whai so e lauri tala le, o le sime, o pe nofu mo o ke ngia tangata, pe nofu mo o te ngia tangata, ono le upule whape o i o lauri o le mare e toa, lauri, e le eise lauri o se mare e toa, le whamisinonga, le tato te oi mea sa sao, e leo se atunu o le ngia, e le ngia inga whakakia inga o tupu. Neu tātou wo le mawhawhawa ni tangata. Tangata lai atu la whale ia, o le atu ilu ia. Langa o i ainu, e mai e tau tala mai, po aina whao sola tau tau tala ni upu. O aina whai atu tau min tausanga. O aina tau mai tausanga pi tau wha pepelo mai e tātou a mea sao ia a. Ai aina tausanga a mai pepa i luma. A mai luma pepa, a me sato ingale mai atua. Lea wolu ia atu finale te imine. O mai au tau whawalea. A tonu e sao tau mena i se le sao i moto sa movi ingo le tua. Lea na o la unga tu lava ni mata upu lea.
mai le umai o le ala no fe tasi vai aso lua vai aso inu tolu vai aso la mai se le ainga tu lo la vai ainga sa mali to amla ainga sa tu wa feo yo le asi tu lo lava la to fa fonga sa mo le sa o fa mtalanga puai ton wai ongo me de besi ai ma dia la le la vai mo no fo tama ma le ainga ono me to tino ale wo be vesi le tunu talu la o del mareto le la tatu baba ai nei mele nei ese matanga me tonu le fi fai mea me tonu le fi loa me tonu le fi mawalunga me tonu le fi tupu ai fi tupu alu lalo mio le fari mai le vai tu nei e tali tu lava ia tolefo e fai masui tupu mai o le tunu lungo il moto sa movi ingo le tua sa o mai afia kupu alu ya Yesu mawai kupu oi o tupu ma tupu ang alu Yesu le bangai la nga sa la vele alu Yesu le na fe tu de tala finale ya nanga le wo o tato mata pule o nga nanga le fa fonga le tunu na to fa no ngo uma tala tala ngafa to le foi lungo mene po kalami to malama le fa pese me wo fa yet nei la nanga fa mtraina me nei langa o le fa fonga na mbalo le tunu e tala mal fa alo o te le te o lo tia ngafa ainga na le a vivi lava a wala inga tupo sa mo e mo wala pepelo tu la fale ia la vai nei la mo le sa tu la fale de e mo le sa e fai mai lona leo mo lona sa le tala no lu mo to le fa pe tu si mai so video se o tali atu le mena le tupu nei o ka fa sala tangata nei oi nga fa sala tangata nei tu la fono langa le mele fa valeanga le tunu a fai o to tele o to vi ele ei longo atu tu la fale e to lua langa tu la fale e to lua saulis tu la fa mai o la auden male toa na momoli mai ile tasi balu tasi lima a saulisi fa mai o tasi iva tasi lima mena lo mai ai e saulisi fa maungia a lesi fa maungia on me tanta ia sa mo le wa ta wa to sa mo e pepelo to mena mai a mai luma ile tatu wo foi fam sinonga a tal tono foi le a fio ai no ui o le mole mau le i mea to te tala no ai la mo le ta o le male to ale to fai mai nei o le male to na usu le alo le asi la mo to le ta uai ai no le sa fa yat male to ai no la mo to te pepelo ile tunu ya le sa uni foi ai no uia ta to vo ta to su e le fa pen fio so lunga ka ta mai tangata ai la fingo le asi ala mo le ta mai le tali o le asi la mo le ta le tali o male to ai no la mo le wai mo ngai ele se tali o se male to la mo ngai anga le no fusine ta mali ole pe pelo nei tangata no e kala nga fai le ta o mai ngoa po ai na mo ai na ta o mai ale alo le asi polo kalo asia e ke si le fie o ko le fo o nga fa va e nga dia ele ingi kamau nga fa ele ingi nga nga fa le e usu fu le me ia no e sole mela le ta to ta mam tina e no sa ia mam me to vai se mato fetau ve mala vanga le se o mai lava i o le man nei o le melia tasi nei mea e te tau lava ona fa malam la maina le tato watunu o le kala me ngafa le vanga le nga ka mai le swafal le fionga le as le ona le nu na le ta mai ai le ta ua mai ila fino le as mane oina fa oile ngo tama le tari oile ngo le tari le inu ia le sa fa ia inu le sa fa ia inu e mana le inu na yo na alo ia ele ta si sunga inu e fa sunga ata sele sunga no ta ua na lo falas mali to lo falas deli ta ua la na mafu no fatal tari se mai vanga le o ta ua tu no le sunga le fe mai vanga le o la no fo le alo le mali to le na mo mai i le alo le ai mo se ta le sofa vai mo el pelo la uti non fa pelo tangata oi na usu mali to a finale ai no ile alo le asi ena tu lo la ile fa pelo tangata ayo la uti si le ai e de o la uti e se ta mana ya ya la no fo sta mai e se fora fanga la pa de tali mena ya o la uti ya la na fa pelo tangata ai ven fenga nga fa na usu mali to
e le afafina o le asi. Le ka ua mai lopo inga maua. Mea ia te taunu sila fia le atinu, ara alawa tau atu. Ia le ia inu unausu. A fai ke le yusu, o tau talafo e le sausu. Ia mai le ise me anu ai fua ia kala fua ngafa le ainga. E ai. Alu ia kala lo ngafa. E ai, on fasa unga. Ia le mea valia. O le fasa unga inu. Whangoi mua mea, on kala rero ngafa. Ngā no ku whaia kuai. Ahalu o e kala sau ngafa. Ia tau whina fia lo pawal me lese se. O le leta unga mai po ai lalo tali ina mau me lalo lese. Nena wha pia reo tangata. Ai o skamo laudi. Sidi ai. E le se ngafa o laudi. Tasi le mea tauna manino. Do te fiu do te le mariria tala to le fua. E le se ngafa a le laudi. Na mai a na maliu lo maria to laudi. Ngaka ilo ina e le to e wha waua mai ai sea. Ia le tato te loa le se me le leina tupu mutsuafa lea. O man lauli, umma loe. Tato e maua se maria tua. I lalo taula papa. O le pine na lo whamtananga. A whausu la tato ngafa. E le whetaui ngafa ia lauli. O launi lea tau ne lauli leo tea. Tua wha ngaungi anga ngafi. E le ai so na ngafa ai ngā tau tupu. Pe tala me fosa na ngafa e tau le lauli le whetu le se ngafa. O mena le fie loa le tunu. O lea tātou wo o lunga o onga mta upu, a mai luma. Ale ai, tātou wo o whamsinonga. Langa o lewa whaina mātou i le tala whasolopito le ngā tupu. E le tali whengai mātou te le tali aina. Le ala whaina te whea tu la whalele sau mai atua. Sau te tonu. Matua i a whaina lawal to o tele. Iau pe pelo ina whai. A whai e te sao, a mai to tonu pe pana. A whai e sao le ri lea, a mai to tonu. A mai tonu usunga, a mai tonu le pula lauli male toa, e lese lauli whapea na o tau. Le lauli o tamar vai maunga, le tala no atu mātou o tangata vai maunga. Le ala te fisiringia, le ala wa vema me wa vevesi e le tunu. O tau ando whai mai, wa ka pisa i sa mon mta upulea. Ya ala wa pisa atu. A whai wa ka pisa le tunu, a mai luma. E fia i loa le tunu uli mea sao, le ala sao le lauli male toa. Awa le maua mai se wanoa ma tu rafonu. Lea ua toe maua le wanoa e toe whina wina mta upu lea. Tu lau lava le asi. O te wha tu lau atu ia le asi malenga sa le asi. A se walu wal mta upu lea. Langa lea a fia i mātou. Nā reera. Ia o aingi ka ngako mei koe so sofa me o monto tofi. Whai pia e tu mamai ngai. Le ai mas ko fe au koe ko fia ai mea le atunu. O pa ia ma sa moa na mai ana mua. E o ma temi nei, wha malwina i te tonu le wha vai o sa moa. Tu muampule tu amala tau ainga tai ma le waa fonki umma. To te mai to e wha popo meni si tama ainga tu tonu. To mai whai to folfolanga me to te atu lo tonu o le ama pepelo. E o wha longo ta mai, o whai mai, o ma vaenga lo ka maa. Tau tu nāri tu pua ma mari e toa. Oi, ai whawhea ia tu ia anga tamal, a whina lea tamal, a whina lea tumuli whanu. Pepelo. Wa pepelo lunga le pepelo. Ia, ke ofo i longa maa pia whing se tala whapenga. Longa wingal mga ko, ia longa maa se kupu e kaukua ngā. So le. Se so ia. Nau lauli nal mari e toa tau na ave sue. La se to whinga lea tunu. Ia nena ngofo mai. I lisi matai al tama ainga wa whakasinga. Ai sea. Le ai. A whai o ka pisa le tunu. La kako wou sa ili me moni. Na watu lewa le anganga maa lu. Au wea tu ne so le aili tangata li. E whamauru lunga tangata li. O mai de tonu. Ele se atala. E whaofiofi mai a, i ua masau whai pēia o iaianga. Pēo le mea ki ngā ia la ulo koko le fua. Sa mā ia hau ia le la ule le mali e toa, sa o ai ia whaoro sau, wai pepe ia i ngō ai skama. Ai ngā o mai loa kula whane ia e lua. O vai e kuloa, longo winga le ama walalo le mali e koa i le mali e koa, ia la auli le amalanga mali e koa, le ala aha. Mea la lea ua makoia uoso ngai le langi ko le fua. O ke le malolo se ilonga ya ve ese le lau le mali e koa me le ngola uli to le fua. Ma malolo le o ainu. Ia, mena le te whai atu nei wai, te tauna ese me a mata le tato mta upu.
O lana tuaina attack le tunu ai nu. O le mam lam to tele mamaro le tunu. Ai au ngani me le te fei atu ia mau ale mal anga mamaro le tunu. O mene wasi wa leva tau sanga leva mtalaina asia fa mamalu me tangata to. Ioi fa fekai ale asi. Le mo tato mai ne ai no le afi se la wono suma lua ino fa pa malo samboa. Sama tua isa ili le lei nei to ina nei ai. Tumli fano sa yai, tupua sa yai, mali atoa tan mafili sa yai, le lua sa yai, mata afa sa yai. Sa atoa le nei sau fa inga o tama inga, atoa le nei sau fa inga a inga, ai fai le nei fa avaya ia awa ne fe mi sa i tātou. Awa ne i o niaso, to e sau lea si i mei lunga fa meo ama, ia mausa li tu muampole tu ama lato, a inga taima le vaa fonti, a inga, malato tama po tama fo i mainga na ngai ainga mo tama mo muri ainga mo ainga mo tama le na filu ya ifa penal finger tato fa vai ele mawalunga le pa ia ainga malato tama o isi temi po tama fo i mainga na ngai ainga mo tama mo muri tu la ainga mo ainga mo tama finger me da tu mo mapule uma vai le no fo file mu wala tunu itu au malala taua ainga tai mal va fonti o ma por pule ono sala fai ngo fie ai ono fi nau vinale ia dia sima yai tupu wale le tupu ia lona itu malo tupu lavar tamali ia lona nu yo malo tono va tele uma fatatia leto yai simi vesi yai ne ala mai ne mo mongo me laude mali to tonu ma fa pe ma la inga sa tupua ma la inga sa male toa o i wale a ngala inga sa male toa le i a male toa wale a ngala inga sa tupua le nunu bau le no to mai fa se da tunu a ono na talo le inga sa tupua na lu le tupua talo no na inga ia lisi matai le a mo mai lisi matai le a mo manu le a inga sa tupua o mai lu matasi ta unga a inga sa fe nunu bau o mal pisa na me le fa tangata nei ta va bae me im fai en sa fanga min so fa pa pe la u din bare to e sa e ma layer tangata na te to so sofale to finga le tunu per tala tuna in u e tali to lo mta po famia le fe o ai tangata fa sio tangata fa longo le le tu ala lo me tama tu lo wala va ga su e be yo a fa longo tu la vo le la va pu po kiki tu ne foi e tu lo al fam sinonga kwa o ki topo al famsinonga. Ia mai ati nel sau fa afi. Ia oi lau fa salau e fai mai. Ia fa pe e oi ngai tangata. Oi le tuai. Tuai leo pe tuai famsinonga inu. Oi le tuai. Ia. Mela na samu. O lato, kole fo. O lato lo tolo al famasino. Wala na tu watu ya o ke topa le lawinga o le unga al famasinonga. Ele avanoa la tolo ia. Nere vai ngai au la wasa mai. Wa te tau tangata ia au la wasa. Ai alang ko faku. O e fai tu la faleia. O mai no matara noa le wa lu ia tu tole foi lunga. Pa fonga tupu mai e le tunu. O so mai lunga. Tala mai lo tangata. Tala mai lo ngafa. Tala mai lo fai ya e ta ia mata upulea. Nanga le wa tala noa tupu mai e le tunu. Le wa ki nga tupu mai e le tunu. Talu ai ne me o le lauli o le mare toa. Lai fa fonga mai famsinonga ne mea. E ni me fa pena le no nofo nei a inga e onga mea o le fesiri tele ai nu o ai na alu ya male toa mei mene a le ale me la alu e fua le me la o e fua tangata e le tatau no o ai tatau na alu o ai e li so tanga i mene e nu o ai na tu atu e fina le male toa le lauli tono nunea o ai na tu atu le a inga lea na ia ia tangata na alu mea tonu ana le ve vesti e le mata upu ne lau tato va ai ne i mena me isi ave me sina na isi ainga le mena le ki nga ela ma fofau a mai luma le tu la fale le mai atua ma tu la fale ma tu masanga mai ta mai sa boa po ai tonu al tangata le na tu e male to menei ya mena na le va tu ne o to so sola e le va pena to mai kalangi mai na se ele o tato mea o mai luma se fam tala po ai le na fai e male to a ni na male to na fai o ai to finga fa pene na fai
Ia, pe o tala atu nai ua. A mata le tātou mataupu. Toi toru vai aso vai kako whainga pānoka. Ia. Se le wha se ma maru le tunuma vevesi ai. Malo, ila wafionga le tapa ufa sida, tu sai fo i matata mta upu. Ia, talua i fo i o nei mta upu, ia wa pisa o ai le tata watunu wa Samoa, ia matau wau ai na le longo mahalia fo i whaafonga anga nisi o ainga. Ia nei lava mta upu le pisa i nei le la auli o le malia toa. Ia, tonu, ia, ke le whai atu sfa mtalanga ia ai o te talitonu ia le watala le ava noe toi whai ain ma ta upu lea tauana toi whaasao na ta upu lea a wālanga kake leilo inga fo inga ia ingi whaasala launga koe whai ain ma ta upu lea ia o le wake ia wa sau le kusikala fo i lea ale vaenga lea whai mai o la sa whaasala launga i le sāwari ke leilo la po whemea e aruanga ia ni sāwari lea fua i le leilo ai le mamalo le atunu. Uto le fua ne mta upu, a le mta upu ua uma o na manu malo ai le fionga i ale asi. E le aise la auli o se mali e toa i tonu o sasina. Ta upu lea, ia ai o te talitonu sa moa, ia o le fai unga fo ina tatu mta upu nei tae au. O le lawalunga o whasanga al maot sa moa vi inga o le atua. O le te e atu le pepelo, ia e meisel tātou kola, mal tātou pelenga, mal tātou supa, ia matua tātou whaatosina atu, le tātou supa matau atu, longo atu, le manuia mo tātou ainga i Samoa, i le pulu. I tau mawhainga le tāpipi lea, ua fola ina le lātou avanga tau. Mo le fsasoani le mativa, ai ese ai lava nganuenga ia, o le nganue ina, maatia e pēr tātou watunuu. Ia tele ai nganuenga le mamalu so tātou watunu oe o loo soifua maalala i Samoa. Anu? Ia. Te tasia sina melea te mana o whamarunga le waru a tolo te mi whamarunga mata o pulea ia lauri. Le mele na whamei le saunuanga lauri whapea o le tala lonta maa, po le mawaenga lonta maa, e tu woti. Nau tana noa le melea e tautua nā, e tu woti le ao le malo. Aisori. O le mea e whaira whamtalanga. Na whaira whamtalanga na mailo to tonu. Na mai to tonu, sao mai ai. E te pepelo lava le tas. O ai na whaia le unga lea e whina le tai lima tau sanga pe batu. O ai na whaia le whaavae lea. Na whai e tupu ola, na whai e whina le mea ole. Tupua mea ole. O lona talii ia atua tupua tam sese le nei. Ia mana manama le tātou ne mele pepelo e la uri tātou. Ma mali e toa? Mali e toa tanu mawhiri. O lona tali ia mali e toa mōri le nei. Le iei nei suri o to ina ia. To ina ia, a sa palemia ia mata afa. A sa iei foi mata afa. Sa sui fina le sui ao ia tumili whano. Sa iei umar toa whaalea. I le whainga na whai unga lea. E lua lava mea te anga waa e vei oe maa o le malo. Ia e iai so matai sa moa. Ma ia e tautua e totono le tātou watunu lesta la ina. Ma oe. Pau ana, so sesi lava. A ma e aloa le hau so o lua lea. So whaatasi o mani e toa matupua. Mua tu ua le malo le fionga tamainga ia tupua. Whau me le mani e toa tanu mawhiri. O mea tonu ale sa iai. O malo mani e toa tanu mawhiri. O na mai lola i lea, tu o maleo tono le whaavae. E le toi whaapea, e toi alu e pea. A mai tono e whiri le palemene. Palemene la tātou. Maria la. I le whaavae na tusi e toi ina nei. E whaalonga i tala la uri e whai. Ma vaenga lonta ma. Tautua nā. I tu oti le ama. Nau tu pua ma mare tuani ta mainga la uri. Na o la ua ni tangata na longa no ma vaenga lonta ma. Na le to lua tama le mavae. Mena i lo ai lo pepelo. A whawhere si lua le to toi. Lo me tau whaofi e toi lo la uri le mare toa. Telefua. Ale hana mea le au mai ai fua lona tamai mea le atunu. Nga kalanga le whai mai. Ire se tama a inga lona tama o le afa. Le whaavai le na whai e le atunu. Sa iai sui o le atunu o whaingo le whaavai le te sau noi. Eno, le tira mua malenganga. O lea woso mai nei e whamai lon tama. O lon ka maa lau se kupu. Lea koe whai a koe. Lea wo whamai nei lon tama tautua nā.
Tu oti le a malo na ia tu pua ma fena mamali atua. Ele ki o ale fio soi mai ko inga ia lunga. Ola ngofo lunga. Ai na uma na fail for langa le mamanu malo mai. Ai o mai le fai ia tu ma le fano. Le ala le wingol me le telefone. Afen mena le te fai atu ai ele na le lua ni ta mainga le atunu. E fa. Le iei mata afa. Le iei tum li fano. Ai fai mai. Na le lua le tau tala mai hai. Tau tua nā ma le toa. Tau tua nā ia fina le ia tupua. Al fa vai le tala no ai. Ale mena tau le soli fa vai. Pe fo ringa mai na lato fase ea foi tato mua. E tu woti. E alena sa lo tum li fano, to fa popolisi 5 tau sanga tum li fano, la men to le mai lo tu woti. Lo mo le vano ai fai e to me pe pelo ina fai. A le fo to mai foi to fai. Ala la le fai na tum li fano la le sa o nu. O le tu oki la ia le fionga le tama inga tum li fano. A le lo ka ki mai to ina ia to lo. Le feola, le fa longo mai. Longo vinga. O ia to ia nei mea. Ni me fa fau nei me ainu. E mai to so sofa fa vai le tunu. Ma nino le fa vai le tunu. A ma ea fili ses. Na me na e fai tu woti. Ai ja, ala mo le ta wai mata afa ma tu milifan. Na mo le ta wai na ta mai. No ngo vinga ita mai nga fau e fa fau mai to tono mata pu le. Na uli ne ai le wata o lunga e le ver por kiki matulanga fa pe o to tai tai malo pe fa pe o to tai tai paki e so sofa ile tunu le mai ta to tala noa le la tala noa to le fo o mai e fesidi na na me so na tau tala ai le mai se mam lama le tunu po ai ta to ai tanga ta e fi na me nei e le ngofo le la pisi o so mai lunga mana manama le lei o tangata manon fasina manga. Lo ai ate tau, a whaina tangata i tau me whapenei, e te tau na mai lunga. E te lera ai ate tau a tole fua, e a mai ai lunga, o lewa ma sofa tatu atu nui pe pelo a tangata nei. E a pero tana nai nu e whahi o tuai, e le lua ni ta maa inga tuoti. E wha, a to mana e tuoti, whaatari se umar whainga malo, pa lota le palimene, po le anme tau na whai, o le wha vai na. E te le sau e mai e su e nio pa loka mai pe pelo ele tunu. Menga ka por kiki palapala. Le ai tole fo. Por kiki palapala le nga fai mua le na mafua yo na o mai. Lua fe lua tasi. Le ala me le wai ai. Wa malepe ai se a papala por kiki nga o mai ai. Al por kiki le wai ngai o por kiki pe pelo. Pe pelo e lungo des pe pelo e lungo des pe pelo. Pero tali atu nai nu. O te fata tali mo la so tai au. Ma eo o lama la so fe paloka o te le manoro. Se longa fa sa o le mata pulia o le lauli le mali to le mi ka i me tangata nei le alawa mai nei fa no ku lauli le mali ko e le ama se seita pa me ai ingo e sa o ile wala ia se okay wa wa kunge ia wa fai atu ilangi ana fo launga ia pekel lauli mali to my foot Ya, pero tala tuna ai no male fa lalo pa malulu foi tamama tina ne ai vota to o lunga me te tau lona fa sa o tau lona fa sa o ia la audio mari to ale mi kai mai le la ai o na se le tato mta upu ia ma le ia la pe e foldinga mai vole a nga si tamainga me tonu ale le ma fu ai na vinga tu plama wa ombia ne mta upu o te tau ana mo lia la audio o te tau ana mo lia la uli wa tele na ia so lina tu da fono. Ia, pero tu langa na... no, ia, mo le atu whaaftai mato atu stusi lungo apio fōlinga, whapea fo i lungo tato YouTube, ia, mālol mafuta mai nei aso. Ia, o lea lava tato te iai le vai tau, ia, o le una ia to tato pelenga, lea koe lua vai aso atu atoa, ia tato au lia loa lea o le tato whainga pālota, le lava tātou te o, ngā ia kul kako pelenga, o le kako supa, mal kako kola, ia e meise o telo ngā luenga le lei, o le a whaatino ina, le tātou e ita pipi, tā alosia, ia maua se company, ia maua se atunuu, lātou te whaatino ina, le tātou a wala lau papa, waka le lava mai vasa, ia e manuia lava li nei tae au, a meise nisi o mafuta mai tono o whariwhai ngā luenga, le au sifi au, le au sifi pō, le au sifi au auri,
ia whaamanuia le atua ia te Taina. otou, maua le tau malosi, ia waalwhianga ia i mangaluenga lua timu tito, ia le ia i lo la e le ana i mana oe oka le wa tau no mai lo la e, ia whaamanuia tele le atua ia te otou, mo le whianga i mangaluenga, maua le malosi ia wale sa iringa o te mau a inga, le awa pasi, le awa meloli, le awa me upa, le awa me taxi, le ngata i nei atunu ia awa taxi fo ia sa moa le ana whai mai ana nafi, e manatua atu fo i lātou, ia te ele ni tau pāsese, a watau te pole ave taxi sa moa, ia ku mai loa le ita apipi, toi si tia loa ma toi sila i le tangata al pensini, ia mai se fo i si tia o pāsese, ia sosoani fo i taimia whai eile stala o taavale pe i ona o tau whaamama avenga ia te o tau, ia manuia lava tau nganuenga o tau mafuta mai sa moa, le tapua inga i maota malawa. Me se la pase maota sa moa vi ingo le atua i lau whitalainga ngā whapula sa alua tele moas, ia me se fo i le sunga ia sianava te vita kio a sianava, manuia lava anua nganuenga le nei tai au, ma le nei fo i aso, tapua inga mātua, tina matama mātua i maota malawa, ma le mamalo le atunuu, au na le atua mfaltua, ia mafuta ma le anganga pa ia, i manuia ai o tau aso, ia ai faso, ai ai fo i se upo sa moa, wa le tau tamali i pa ua si fo i lau whaafonga, ia whale ia i le whale o le atua lo finangalo, i mangalo ai le au aunanga, a o langona lava o le au aunanga, a ua nei whaaseina tātou e seisi, tātou wōpea i le mea ua uma o na whaataatia e tua a ma tua a wa lala mai tia sa, le tātou watu no pele, ma le whaapele pele o Samoa, e le ai lava sesi o misi, i le whaasoa na i tātou tua a wa taatia mai tua sa, whaasoifua ia Samoa, mai le maota Samoa vi ingo le atua isi ni au se tādi. Umaya sumai, ia fina